kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kunak tumot, ni Emily nga agpayso ti sarsarunmot. Anya ngay dayjay. Pidpidutan na matdagiti buti kan plastik an naiwara iti igid ti dalan. Si kamot gayam ta sumarsaruno kanyak, Mare Agnes. Ay kwa. Wen, kat itay pa'y amakit-kitak ti ar-aramidam. Ha? Anya ngay dagita. Pidpidutan mat ti naiwara a basura. Wen Mare, bote, plastik, kanlata, taiyawid ko man. Ay nawaw. Pagbalinam sa matan a dump site ti balayo. Numaurnong dagitoy, kwartanto ti pagbalinan na, Mare. No kasta, ilakla ko yung gayam? Wen, ila mi iti junk shop numaurnong. Ay, kasi kayo ngarod ano kasta? Kaasi. Katuan, kasla agbibisin kayo mat iti kasta nga ar-aramidam. Apay, awan kadit itid nila kay mo akwarta kang ka, iso atila pidpidutam. Hay, naimbaglaangan ta saan tayo akas jay tatang. Anyat kayat mo asawan, Agnes. Naimbaglaangan ata saan tayo nga agrigrigat kunak. Apay ka di aya. No siya, jak kayat nga aramidon ti kas iti ar-aramidon ni Emily. Na, anyat aramidon na aya. Tila pidpidutan na ditadalan tatang. Kasi ti anya. Plastik, bute, latak ang dadumapay tatang. Nakita nga rod itay. Katay na, siyak pa yan nakakita ti makarik na itibain para kang kuana. Awan mo dakas na no pindutan na nagiti scrap. Nasayat kit ditikas jaya. Madalusan ti aglaw-law. Ay na ano siyak, jak kabaulan nga aramidon ti kasjay tatang. Nakababain nga ta. No ada makakita, sigurado a panunutan da nga agbibisina. Si kagayam day ta, Baltasar. Apay ka di Agnes. Aday bagang? Amom ka di ti ar-aramidon ni bakat mo. Anyat aramidon na aya. Tila pidpidutan na sika. Nakababain, taado ti makakitkita iti kasjay nga ar-aramidon na. Scrap siguro. Amo matlagayam kat. Apay, di ka mabain iti kasjay nga ar-aramidon ni bakat mo. Awan mo't dakas iti aramidon ni bakat ko. Ay nano amom laang, kasla agbibisin iti kasjay nga ar-aramidon na. Siyak tupay ti mababain idi nakita. Ikamat ngamin iti kwarta na atap no saan akaasi. Katuan mo't. Agtrabaho ak para iti pamilyami. Hanggang talaga nagagat ni bakat ko. Kaya't nakatulungan. Isa ano ammo na pagkwartaan. Aramidan na lata. Nakapigpig samot ti saom kabayatan ti panagsarita yu kin ni Baltasar itay. Wen ataril tok ti inaramid ko kang kuana nanadora. Si kamot, tila pagparparikutam. Imbagak laang tinakitak tapno amuna nana. Narigat mo't no agul ulimak tayo. Awan dakas nga aramidan ni bakit na. No para kanya, saan anakababae no pidutan na dagiti scrap ang naiwara iti igid ti kalsada. Nasaya at kit ditikas jay makatulong pa'y iti aglawlaw. Wen ngam kaslag bibisin mat ti itsuraan na iti kasjay nga ar-aramidon na nana. Saan anakababain ti kasjay? May mayatan ti mangpidot iti scrap iti igid ti kalsada. Ngam ti agtaka wenno agururay iti grasya. Siguro, ar-aramidon yung matikas jay, iso a concern kay launay kadakwada. Husto akadi nana? No siya, saan ko nga ilibak dayta? No adamot makitak an naiwara a plastik di tapagnaan, talaga apidutek. Tano maurnong, kwartan to ti pagbalinan na. Kunak tumot, agpada kayo iti dayjay nga Emily nana. Masapa ak itanakay.
Papanamanan bakit? Agpaamyanan nakman. Isursur ko dagiti natengken prutas nga inapit ko. Mabagkat mo ka din? Wala kay. Nasurok asa nga 10 kilo laeng metkit di daytoy. Ala, agan-anad ka nga rod bakit? Sika ngay, adda trabaho mi ita. Makitang danak ka na pariton nyo. Bun gaya, kita ama, tama nga no, maranaam ni Agnes di tadalan kat kumpurmi man ti isawang nakin ka. Ay nalakay, awan bibiyang ko iti dayjay nga Agnes. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. No siya, awan bibiyang ko kankwana, ta saan mat nga iso ti mang palpalamot ka data. Wan mat ka di Adda puntom bakit? Uray ibaga na akas laag bibisinda tao. Okay lang. Tinapatag kat saan ta nga agtatakaw. Natang! Natang yu dita! Aliyata natin alakom nakaw. Naglalaok tata. Adda pichay, adda ugot, kanda dumapay. Kita akban. Adday ta. Presko kan nasustansya dagita tata. Adda pa'y kaayam pinya alakaom. Day talaangan tinabati tata. Gatangan nyo no kayat nyo. 50 pesos laang. Alaman nga raw, gatangag tinabati apinya. Anya pa'y tata. Kun may sa arapot apitsay. Awanan tata. Day talaang. Ala, urayan nakbit tamangala kiti pagbayad ka. Nangalaan nyo mat itipin niya kan pechay, tatang? Lako ni Emily day ta nakaong. Ay nawaw, apay agim matang kayo pay laang kang kuana. Apay ka di ayah. Anyat amo tayo ngay. Amangan mat nung naggapo iti takaw dagita. Awan mat nalawa adagadagi jay. Pagmulaan da kuma iti kakastay. Adamat arubayan da. Kan may sa caretaker da iti dagat ti kasinsinda. Talagang agbibisinda. Pagkwartaan dala aminan. Kasta talaga. Nasken nga ibirok tap nagbiag tayo. Hay, una yan tatang. Di ka man mo tagin babak nang sika Agnes. Di mo ka di amaw. Akas iti aramidon ni Emily ti trabaho ni nanang mo iday. Idila ang dayjay tatang. Saanan ita? Ay, jak amukin ka anak ko. Awan da ka iti aramidon na. Naimagkit di dayjay at legal. Saan na ngagtaktakaw, kan awan gungundawayan da apada da atao. Wan, ngam kasladamat agbibisin tatang. Iti pa nagkitam lang dayta. Nusyak, saan mo takas ta ti makitkitak? Anya kay matan tatang. Tunggal ada ibagak, kontra nyo. Dita kay manlangan. Nay, anya ngay ta ilakla kong Baltasar. Gumatang ka man kat di Agnes. Adapay nayon na abulbulong. Herbal medicine da gito uy. Kumpurmi mat ti mapampanunot yung agasawa. Ada nga min nagiti customer nga agsapsapol iti kakasta bulong. Talaga adi kay mabain aya. Apay, basol ka diti agilako ita apanawan? Saan matkid di basta, jakon agsao. Tama nga no adadakas ang maisawang ko, kat masaktan ka. Makabasbaso lakpay ki day. Adamula da Emily kan Baltasar a lemongrass na nadora. Adamot lemongrass iti paraangan da. Apay kaday. Una, tanaranaak ni Baltasar ije sentro itay. Agilakla ko mat iti lemongrass nana. Aya. Wen, nagaruti bulbulong ala ko na. Nagduduma. Adda nga min dagiti agsapsapol iti herbal kag. Wen angam agasem man tikas jay nana. Tila mapampanunot da nga ilako. Kat anya ko maita. Tinapatag kat saan anagtaod iti takaw. No dito'y ayan tayo kat ipatpadawat tayo laang dagijay. Wen ano ditoy, ngam no ijay sentro, at dadagiti mayat agumatang. Aguray ka. Apay akas taman ngamin ti salsaludsudem aya. Awan mo kid di nana, inakon. Day talaang tigagaram. Wen nana. Kaya't ko laang mat nga ipakaam mo kada kayo tinaamwa. Ay nawaw. Ni, adamanan ti pag-giveaway ti may sa asikat a vlogger. Aguray man ta agkomentak met. Mga nang, Agnes! Ado ti nag-comment. Ngam agkomentak lata. Anyat amok ngay. Ang mga numapagasata nakmeten ita. Adat araramidam ayah. Ay nawaw,
Apay ka di, tatang. Itay pa'y ngay ayaban ka. Mangantaan kunak. Umuna kay latan, tatang. Saan ka mabisin aya? Mga anak to inton madamdama. Adala asikasuk apag sayaatan, tatang. Anya pagsayaatan na ita. Secret. Nalakalaang matkit diti ipapaaramid da. Sana mabalin nga aramidem na ita aya. Kalpasan ti panangan ta. Saan amabalin, tatang? Ang mga numauna anak. Sayang mat. Itay pa'y at a cellphone mo ti dumdumugam. Manungal daw nakasta ka, Agnes. Ada nga rod urayak, tatang. Ay nawaw. Imbis na makitigid ka kuma. Ita ka nung ngamin nga i-announce da dagiti na nga bakit. Saan basta-basta reto'y, tatang? Ay, diyak amukin ka. Ibagak man laang tapno amuyo. Adda pa-giveaway ti may sa asikat a vlogger. iPhone 17 Pro Max dayjay, tatang. iPhone 17 Pro Max. Amuyo naman no, ti balor dayjay cellphone. Ay naku matamo ka na kita nga yabambanag. Ribo ti balor na dayjay a cellphone, tatang. Saan basta-basta dayjay? No sakti si ka, di mo namnamaay na mga baka. Diyos kayo ayatap no amuyo no anya ti mapasamak. No libre na ita, sigurado nga ado ti kay nagaw mo. Alanganay na si katipilyan da, anak tao. Kitaam da ito'y lakay. Anya reta bakit? Nakita nga ado ti comment ni Agnes iti post ti may sa asikat a vlogger. Amang ted kano iti iPhone 17 Pro Max. Anya tin comment na? Kitaam ao. Purple ko na dita. Saan laang aday ta? Adupay ang. Aywan, no kasta namnamaan na amay kan may. In-shared post na pay sika. Tunggal adda pag-giveaway dagiti vloggers. Kanayon ang makitak ti comment na. Agbibisin mo't nga ro iti free item na ita babae ah. Naku nampay lakay. Uy-uyawan na ti pagbibiyagan ta. Ngam ni, may samot gayam amang namnama kadagiti giveaway dagiti sikat at tao. Natang! Natang yu dita, kakalugaran! Anya manen abulong dagita, Emilay. Adda pechay, adda mustasa, adda sitaw. Naglalaok. Gumatang ka kade? Saan? Sinaludsod ko laang. Ay, kunak ano gumatang ka? Naimbag man, ta saan ka mabain amang ilako iti kumkumpurme? Daytoy laang mati amok apanggadak. Kan may sa, may mayaten daytoy ngam timang namnama iti giveaway dagiti sikat a vlogger. Ay nawaw. Nakitak ti comment mo iti post ni... Aya ko maita kang kano nagkomentak mat. Saan mat adakas ti inaramid ko kat? Saan mo't kit de? Maasarak laang iti kastapan ng sasaong. At least, da kami kinilakay ko, ammo iti manggod. Saan kami amang namnama iti giveaway wano anyaman a libre dita. Oho, di mo lang amin maaklon nga agbibisin ti pamilyayo. Sika ati agbibisin, di mo ipasa kada kami. Kat, kumusta nga'y Agnes? Nangabak kamot laang iti iPhone Pro mo Max. Saan mo ngarod nana? Day, apay asaan? 100 laang mat ti maikan kat ado kami. Milyon ti nag-comment. Milyon mat ti kalaban nana. Ay, kasta aya. Iso nga in-delete ko ti shared post kan comment ko. Nay, apay ngay nga indilit mo. Wana, ta sa anak mat anangabak. Kan ado ti makakitkita. Nakababain laang nana. Itaman pa'y anakarik na ka itibain. Ang mga no adda maibaga dagiti kalugaran no makita dati kasdi a comment ko nana. Talaga nga adda maibagada ah. Kasday mo't nga minti ugali nga impakitam kadakwada. Nasalaw ko ni Agnes di tadala ni tay kat nakaulimag mat. Bakit? Nakita na ti binagkat mo alakom, lakay. Wan, ngam awan mo't sa una. Mabutang siguro ah. Kabutang na ti makangagmanin iso akas na. Kila at asiming put. Imbabain mon samat, idinaod yan agsarita kayaw. Saan mo't, lakay? Medyo laang mo't. Sumot lang, ah? Angam nasaya at mo't kaditikas diyang naramil mo. Tabarang liklikan nan ti mangisawang iti nagsasakit a balikas. Ayun ah.
Nasaysaya at nga agpayso no agulimak laangan, tapno saan makabasol manen. Kumusta nga tatay iPhone Pro Max ngayon waras ti sikat a vlogger? Nakapili dan idi pa'y napalabas alawas. Asino nga tinapagasatan? Jak am mo dagi chay. At danagan ni Agnes. Awan mo't lakay. Isugayam adya kung makita ti shared post kan comment na iti day di a post. Indilit na nga raw. Indilit na siguro, idi nakita na nga awan nagan na. Jak mo Sakit nagado ti shared post na ide. Wano saan, amangan no napabainan iti insawang ko kankwa na idi. Iso nga indilit naman. Anya nga taaya ti mayat apagkwartaan tatang. Aramidan mo tikas iti aramidan da Emily kan Baltasar nga kasawa Ay nawaw, nakababain nga tatikas jay tatang. Mabain ka kat legal at trabaho na jay. Ay, uray pay, nakababain lata. Prutas! Natang! Oh. Tilapia yu dita! Ni Emily manan na jay. Gumatang kayon! Saglalakalaan! No siya, jak maanusan ti trabaho akasta tatang. Natang! Kan nakababain mo't. Mabain kang agilakaw iti kumkumporme. Hangam no may papanitigib away dagiti sikat a vlogger. Alisto ka. Awan mo't siguro dakas ijay tatang. Awan mo't kindi. Hangam nakababae na mapan mo uyawan ti pagbibiyagan ti pada matao. Gatsi ka, mangnam na makamot gayam iti giveaway iti online. Napalabasan day jay tatang. Uray asino mo't no ada ti libre, alistuda. Awan mo't nakitak a comment mo iti cellphone a pag-giveaway da. Adda ayamanan nana. Adda, ngam sabali mo't ten a vlogger. iPhone 17 Pro Max mo't laeng. Ngam sangapulo laeng ti maikan. Jakon mang namnama, nana Dora. Itaman pa'y. Narigatan, ang mga numakangugak manan dita. Sigurado nga adan tumanan maibagaday jay nga Emily, no makita na nagkomentak manan. Kasla idi napalabas a bulan Anyat imbaga na ken kaaya. Imbabain nak nana. Saan mo't adakas ti agdawat no ada ti libre ket? Saan mo't nga men? Apay nga road akas jay ti panagsasao na kanyak, idi nakita na ti comment ko iti iPhone Pro Max nga iwaras ti may sa a vlogger. Naasar lakit di ken ka. Iso akasta. Si kanto mo nga men. Iruruman mo ti trabaho da nga agasawa. Ni nana mo't. Ket isumot. Saan adakas dagdawat? Nagalas laeng ngamin akitaan no ti tao akasken ka nga agin babaknang. Ket ag-comment kadagiti pag-giveaway dagiti vlogger. Kas kalag bibisay no kas jay. Manipod ita, saan ako nga ag-comment nana? Sarda nga mutlaengen ti mangiruruman iti padam a tao. Uray anya pa iti trabaho da, irespetom latay da. Ay, Jay kunada nga rod, no agimula ka iti kinaimbag tumet ti maapit mo. Ngem no managdakdakas ka, amumon no anya ti apitem. Saanen anasken nga ibagakken ka. Ay, nawaw! At datay pagsasao ako nana, no anya ti imulam, isuntumet ti apitem. Kayat naasawan, no naimbag ti impakitam, naimbag tumet ti ipakita daken ka. Di ka aguy uyaw, kandi ka agin babaknang. Respetuam ti padam a tao, iti kasta, respetuan da kan tumet. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.